Tua le tuni Microsoft Office 2007 tawh kisai tawm khat kikum ni in ah, a masa in ah Start button pai in la Microsoft Office Word 2007 hong in. Hih i muh pak teng themkhat kikum ni. Hih pen Office button kici in ah, hih a gei a om liliai teng pen Quick Access Toolbar kici. Hih pen Title Bar kici in ah, hih pen Default Document Name kici. Hih pen Minimize kici in ah, hong kik lecin hi ding a, hih pen a neusak na hi. Pama bel a khakna hi, thei tek hi a. Hih pen Vertical Scroll Bar kici in ah, hih pen Scroll Box kici. Hih teng a om teng pen View Option kici in ah, hih pen Print Layout kici. Hih pen Status Bar kici in ah, hih pen Word Document Window kici, hih pen Rulers kici, hih teng a om teng pen Ribbon kici. Tua le i lai ah ding i kipat ma in ah a theihhuai pawlkhat kikum to lai ni. A masa in Page Layout pai in ah, tua teng ah Margin ci om ding a, amau hihsaksa a koih uh om ding, tua teng lakah na deih kei leh Custom Margins pai in la, na deih dandan khel in la, ok le in. Tuate Orientation a cih ciang laidal om dan, na laidal a tung a om ding maw, a phei a om ding. Portrait a cih teh a tung hi a, Landscape a cih teh a phei. Tuate na laidal a gawlna a neu maw, a gawl na theih nop, na teel kul ahih man laidal bang nam te zang ding cih amau ta piaksa om dih a, tua piaksate lak uah i deih penpen i teel ding hi. Tamzaw letter ke legal kizang zaw hi. Tua ciangin a lai a ding pen column khat nih thum in deih maw, ahih kei leh a tamzaw deih maw, cih dan nang deih dandan in ah, More Columns ah pai in la, Number of Columns ah na deih zahzah le, a ding tawh hih teh ok le. Tua le i lai a kipan nuam ta ahih manin ah, Home tab pai ni la, hih font laimal, bang laimal zang ding cih i deih penpen teel ding hi a. Tua khit ciangin ah font size, laimal i gawlna teel ding hi a. Tuate lai at nop bangbang at ding, nang i lai at nop teng na at khit ciangin ah, nang na at nop bangbang at ding, ken hi ta kasa pawlkhat hong at ding. Ciang ding. Tuate lai at nop teng man ta ahih ciangin ah, hih teng ah Office button pai ding hi hang a, Save As ah pai ding. Save As na pai khit ciangin ah New Folder ah, New Folder ah na mek leh New Folder pen hong pawl ding a, tua New Folder pen a min pia ding hi hang, a ut bangbang pia ding hi teh, ken Word 2007 pia ding hi. Tua khit ciangin ah hih Word 2007 pen a manlangin nih vei mek in la, File Name ah pai leuleu, File Name ah na min pia leuleu ding hi hang a, na ut bangbang min pia un, ken gift ci ding hi. Tuate Save button mek in. Na save na bawlna khempeuh man ta in ah, hih panin paikhia thei hi teh. Ahi hangin ah behlap nop, na khial khat, na khel nop khat a om zenzen leh Start button pai kik in la, Document ah pai in. Tua ciangin ah den a min na piak pen ah nih vei manlangin mek in la, tua khit ciangin ah a file na min piak pen nih vei manlangin mek leuleu lecin hong dawk ding. Tuate na khel nop bangbang khel ding ci-in ah, na behlap nop bangbang khel ding hi teh. Na khel nop teng khel in, na behlap nop teng na behlap khit teh Save, ahih kei Control S mek ding hi teh. Tuni tua ciang ci ding hi hang, lungdam mahmah hi.